Bawipa a ṭha tuk hringhran. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mission Sunday a si. Atu tiang caan kan hman mi he pehtlai in caan tlaitu siseh, thawngthanhnak in siseh, solo duet in siseh, pekchanhnak in siseh, choir in siseh kan tuah sermi vialte kha mission he aa pehtlaimi lawng te si caah Bawipa nih sunparnak co ko seh kan i lawm tuk timi kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi a si. Kan dihlak thla kan cam ta hna lai. A lianngan bikmi kan Pathian, hi nangmah nih na kan fialmi rian, rian sunglawi bik mission rianṭuannak aa pehtlaimi CBC USA Mission Sunday kan nih Khrihfabu zong lunglawm thanuam tein a kan phakter caah kan i lawm, na min kan i thangṭhat. A hleice in hi nangmah na kan fialmi rian kan ṭuan khawh nakhnga le kan fian khawh nakhnga ding caah thawngṭha bianung in i ruah ding in caan kan hmang ṭhan lai. A chim a phuangtu siseh, a ngaitu Khrihfabu chungtel vialte kan dihlak khualtlung mileng he zong si hna seh, kan telpi law hi na thawngṭha nih hin fiannak, hngalhthiamnak le na rian kan ṭuannak ah zuamchinnak a kan petu thawngṭha a si khawhnak lai Thiang Thlarau nang nih kan telpi ko tiah Bawipa Jesuh min in thla kan cam Pa Pathian. Tuchun ah kan dihlak i ruahṭi usih tiah hi Mission Sunday ah kai thimmi Bible cacang kan van rel hmasat hna lai. Rom dal 15 Rom dal 15 cang 20 le cang 20 le cang khatnak kha a van si hmasat lai. Ka saduhthah cu Khrih an theih bal lonak hmun i thawngṭha chim kha a si zungzal. Zeicahtiah midang i a hram an rak thawk cianak hmun i va sak cu ka duh lo. Cathiang nih amah kong an chim hna lomi nih khan an hmuh lai i a hngal lomi nih khan an hngalh lai a ti bang khan a si. Cun a pahnihnak ka rel duhmi cu Matthai Thawngṭha dal 20 le dal 5 caang 19 in caang 20 le caang 1 tiang kha ka van rel ta lai. Caan saupi hnu ah khin an bawipa cu a ra, a ra tlung ṭhan i an tangka hmannak kong, kong kha felfai tein a tuahpi hna. Thong nga a hmumi sal kha a ra lut i a dang thong nga a rung pek. Aa thawh i, Bawipa, tangka thong nga na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang thong nga zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun, Sal ṭha, zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka, ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Rak lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mission Sunday a si bantukin tuchun hi kan thawngṭha hi mission rammui rianṭuannak kong he aa pehtlai deuhmi thawngṭha in i ruah hna usih law ti khi Pathian sinah ka thlacamnak le kai timhtuahnak a si. I pakhatnak ah kan zoh hna ding tiah ka duhmi cu mission rian kan ṭuan tikah hin mission hi zeidah a si hnga tiah kan van zoh tuah hna lai. Pakhatnak ah mission timi i a thinlungpi hi mission ti a marupi hi minung hi kan takpum chungah hin kan thin le kan lungpi in a kan uk le kan thin le kan lungpi kan ti si ahcun kanmah minung kha kan zate kan si dih. Cucaah cun mission i a thin le a lungpi the heart of mission is the gospel ti si. Mission i a thin le a lungpi cu khamhnak thawngṭha hi a si. Cucaah Paul nih ai tinh bikmi cu midang nih an chimnak, an phak cianak hmun ah Pathian thawngṭha chim kha a si lo. Ahohmanh nih an phak bal lonak hmun, Pathian thawngṭha an theih bal lonak hmun, ram mui ah khan Pathian thawngṭha chim kha ka saduhthah a si zungzal e tiah a ti. Rom dal 15 caang kulnak ah khan ka saduhthah cu Khrih a thei bal lonak hmun i thawngṭha chim kha a si zungzal a ti. Rom dal khat caang 16 caang 17 nak zeidah kan hmuh ti ahcun Paul nih thawngṭha hi a ti ka zahpi lo Paul thawngṭha ka zahpi bak lo a ti. Zei ruangah ti ahcun a zum a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si a ti. Thawngṭha cu ka zahpi lo. Zei ruangah ka zahpi lai? Hi tluk a sunglawimi thawngṭha cu zeidang thawngṭha si lo i Pathian nih a kan khamhnak, Pathian ṭhawnnak hmual kha pei a si cu a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A zummi vialte hna nih khamhnak an tinco ding ve kha a si. Hi thawngṭha hi Judah mi sinah phuan hmaset a rak si. Cun Judah mi sinah phuan a van si nain Judah mi sinah thawngṭha kha a kal kho lo. Cun a van i thawh i Greek mi hna sin zongah phuan a van si ve. Cu ahcun a za ṭhiamṭhiam lo thawngṭha kha. Le Paul nih hi Rom cakuat chungah a ṭial tikah hin Rom cakuat ah a maru Rom cakuat an ṭial channak a maru a marupi hi thawngṭha a si. Thawngṭha kong ṭialnak cauk a si. Rom cauk hi. Cucaah cun Paul nih hin ai thawh i kei cu ahohmanh nih an phak bal lonak hmun thawngṭha chim hi ka saduhthah a si zungzal a tinak a si. Cucaah cun Khrihfabu zong nih hin kapkhat lei kan chim si ahcun mission ai hmaithlak lomi Khrihfabu kan si ahcun mission rian a ṭuan lomi kan si si ahcun thawngṭha a thawtnak thawngṭha i a sunparnak kha a tep lomi Khrihfabu kan si tinak a si. Cucaah cun Khrihfabu hi Pathian thawngṭha karhter ding ah hin a bik in ṭuanvo pekmi kan si. A ruang cu mission rianṭuannak i a maru cu thawngṭha a si caah a si. Mission cu nan van theih dih ko lo mu. Laiholh cun rammui Pathian thawngṭha a thei rih lomi hna hmun ah Pathian thawngṭha aupi chimphuan kha a si. Cucu a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah the goals, the goal of mission. Mission nih aa hmuitinhmi rammui rianṭuannak nih ai hmuitinhmi zeidah a si ti ahcun rammui rianṭuannak nih ai hmuitinh bikmi cu biaknak hi a si. Pathian biak hi a si. Pathian hi raithawinak in biak hi a si. Atu Rom cakuat kan van relmi dal 15 caang 15 in caang 16 a zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian kha biakṭheng cungah raithawinak in an rak biaknak kha hmuh a si. Sihmanhsehlaw Paul nih cun zeitindah a ti tiah cun hlanlio ah biakṭheng cungah Pathian an biak tikah sa an thah, sathi an lonh i cu biakṭheng cungah cun Pathian kha an rak biak. Sihmanhsehlaw Paul nih a van fiantermi cu Pathian hmaika ah a thiangmi raithawinak, Pathian kan biaknak ah dotla bik raithawinak cu kanmah kan nunnak kan mipum amah ca i kan i pek hi a si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian thawngṭha chimnak, phuannak, thawngṭha nih a rak phak bal lomi hna Gentile mi sinah hin thawngṭha ka chim lai. Gentile mi hna kha Bawipa sinah a hlan ah sathi ramsa in Pathian an rak biak, raithawinak an pekmi kha keimah nih cun Gentile mi sinah thawngṭha ka va chim lai i kha Gentile mi hna kha Pathian khamhnak pennak chungah ka van luhpi hna lai i Bawipa Pathian kha hi hna hi Bawipa raithawinak ah kan pekmi a si tiah ka ti lai ti. Cucu cu thawngṭha Pathian kan biaknak raithawinak cu a si. John the Piper timi John Piper catial thiam theologian pakhat a tialmi cu worship is the goal of mission. Ramhui rianṭuannak i ai hmuitinh bik mi cu biaknak hi a si. Pathian kan biakmi hi a si a ti. Cucaah cun cu Pathian kan biaknak chungah Pathian nawl ngai tein kan nun khawh ve cio nakhnga ding caah a thei bal lomi hna sin zong ah khan thawngṭha va chim i a thaw a thei bal lomi a hngal bal lomi hna Pathian biak a thiam bal lomi hna Pathian a bia bal lomi hna kha Pathian hmaiah raithawinak a sunglawimi raithawinak ah kan van chuahpi dingmi kha mission nih ai tinh bikmi a si tiah a ti. Cun the trust of mission mission nih a rian ngan bik cu a si tiah cun the obedience of the nation miphun vialte nih hin Pathian nawlngaihnak tangah an um cio nak hnga ding kha mission nih ai tinh bikmi a si a ti. Hi mission rian kong ha pehtlai in John Stott timi pa nih theologian minthang pa nih ca a ṭialmi cu words explain works but works dramatize words a ti. A sullam cu kan bia nih hin kan chimmi nih hin kan rian kong khi a fianter a ti. Sihmanhsehlaw kan ṭuannak nih cun a ti kan chimmi bia khi drama kan piah bantuk hin a langhter a ti. Cucu thawngṭha kan chimnak ah mission rian kan ṭuannak ah hin zeitluk in dah kan ṭuanmi kha a biapit timi kha a langhtermi a si. Cucaah Khrih kong thawngṭha kan chim tikah hin a ti. Khrih kong thawngṭha kan chim tikah hin kan chim dingmi thawngṭha kan chim tikah kan i phurh dingmi cu zeidah si tiah cun dawtnak, zawnruahnak le zaangfahnak he a si awk a si. Cucu zeiruangah tiah cun rammui hna Pathian thawngṭha a thei lomi hna i an nunning kha ruah tikah kha hna ram i an sifahnak an mi an temtuarnak thawngṭha an theih lo ruangah hmailei an nunnak an thlarau nunnak ah khamh an si te lo dingmi vialte hei ruah tikah khin cu thawngṭha nih cun dawtnak, zaangfahnak, kha bantuk minung hna zawnruahnak kha a chuahter i cu he cun mission rian rammui rian hi kan ṭuan awk a si a ti. Cucucu Paul nih rammui ah rian a ṭuannak ah khattelei kha Kawl kan chim si ahcun ni biu ha a hmanmi a si. Jesuh Khrih zong nih hi ka vawlei a nun chungah Pathian rian a ṭuan tikah sifakmi hna, retheimi hna, mi damlo hna, mi zaw mi fak hna sinah, nuhmei ngakṭah hna sinah Pathian rian a ṭuan ning Jesuh nih aa tlaihmi tlaihtleng zong a si fawn. Cucaah cun mission rian kan ṭuan tikah hin kan ṭuannak chungah hin dawtnak, zawnruahnak le zaangfahnak he kan ṭuan awk a si ti kha hi John Stott nih ca a ṭialmi ah a langhtermi a si. Vawlei cungah hin million, billion pahnih, billion pahnih hi thawngṭha nih zeitahmanh in phak khawh lo ding, thawngṭha nih thawngṭha hi an theih khawh lonak ding ah hin vawlei cungah minung hi billion pahnih tluk hi an si ti si. Kan nu le kan pa hna le a zei maw kanan tuaktan ning a thiam deuh lomi hna caah van langhter ka duhmi cu Kawl holh aa rinh deuhmi kan si caah kanan kan rel tikah Kawl holh a vei palh kan thiam kan theih pah dih i tingkhat kan ti si nan nan i fiang tinghra tinghra si ahcun 1 million million pakhat Kawl nih tatan an timi khi si cu million million thongkhat cu 1 billion ti si Makha nan theih ve nak ding ah mu ka van chim ta duh. Kha 1 billion kha vawlei cungah Pathian thawngṭha a luh khawh lonak ding hi 2 billion minung vawleicung an um rih ti si. Vawleicung ah mi billion pasarih reng lo kan um atu lio hi. Billion pasarih reng lo kan um le India khi billion billion pakhat reng lo an si, Tuluk khi billion pakhat reng lo an si. Kan van zuh si ahcun vawleicung ah billion panga kan tang. Billion panga a tangmi chungah khan billion pathum cu Pathian thawngṭha theih khawhnak dingah caan ṭha a ngeimi thawngṭha a thei ciami zong Khrihfa si ciami zong kha billion pathum kan si. Kha chungah thawngṭha a phak khawh bak lonak ding hmun ah ram tampi num Arab ram te hna mu kanmah Asia ram ah cun North Korea te hna cun mei te hna Saudi Arabia hi ti bantuk cun Iran te hna hi ti bantuk mu Afghanistan te hna Bible ca an pek hna man ah khi bantuk khi Bible ca kha an kut cungah a phan ti an theih sual citcet ahcun Tehran bak an pek hna. Cun Pathian thawngṭha kha theih khawh an nih pawl ca khan theih khawh zong a si lo, hngalh khawh zong a si lo. Bible ca zong kha va phawt khawh zong an si lo. Cu bantuk minung cu vawlei cung 2 billion million million in thong hnih reng lo an um rih mu. Tluk cun vawlei cungah hin an si rih. Cucaah cun Mathai thawngṭha dal 28 caang leikuan caang kulnak kan van relmi ah khan kan fialmi hna kha zumh an zumh nakhnga va cawnpiak hna u tiah kha bantuk minung vialte hna nih thawngṭha an theih khawh ve nakhnga ding caah Mathai thawngṭha kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung a kai lai ah a kan chimh ta mi kha si. Ka thawngṭha kha an theih ve nakhnga ding caah le khuazakip ah va kal ka thawngṭha kha va chim u. Kan cawnpiakmi hna hi nanmah nih nan ngaih bantukin nan zulh bantukin midang zong nih an zulh ve nakhnga va cawnpiak hna u ti kha hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fial bikmi thawngṭha mission rian kan ṭuannak ding caah a pathumnak ka chim duhmi a si. Cun a palinak ah the power of mission. Mission rian kan ṭuan tikah mission rian nih a thazaangpi a ṭhawnnak hi zeidah si ti a si ahcun mission rian kan ṭuan paohpaoh ah kanmah minung nih cun kan thok lai nain a thoktu taktak cu Thiang Thlarau zungzal a si ti kha thei thei hna usih. Thiang Thlarau ṭhawnnak tel lo ahcun Mission rian hi ṭuan khawh hrimhrim a si lo. Vawleicung tuanbia kan zoh tikah vawleicung ah minthang, missionary minthang, siangbawi minthang hna, India ram ah minthang taktak William Carey, kanmah Kawlram ah Adoniram Judson, Laitlang ah Carson siangbawi nu le pa. Kha hna nih mission rian an ṭuan tikah hin Rammui ah an ra i Pathian an theih lonak hmun civilization minung kan nunnak a niam tuknak hmun ah an ra. Harnak a phunphun an tong. Zawtfah a phunphun an tong. Hremnak a phunphun an tong. Atu i kannih chan nih Tan Sui le Min Aung Hlan nih a kan hrem ning hna cu nanmah kanmah keimah kanmah cio zong mu a tem lomi kan tam tuk ta kan tem naisai lo a tlangpi cun kan miphun nih kan tem asinain pumpak in a tem lomi lawng te kan si ko hna cu tam deuh cu mi tlawm te lawng a tem taktak mi an si mu hremnak te pawl hna thong hna a tla takmi mi tlawm te lawng si Kha lio chan i missionary a ṭuanmi cu an tem taktak khi a si cu. Uktu nih an hrem hna ning, an khua chungah riahnak nawl hna an pe hna lo caan caan ahcun an ṭhawl hna. Nupi le fale he an har ning an temtuar ning hi an cauk kan rel ah hin mitthli kurkur a tla ko. Sihmanhsehlaw kha vialte an temtuarnak vialte kha Thiang Thlarau nih ṭuanvo a lak caah khan a donghnak ah cun kawltung tiang chuakput in an tli lengmang. Galati dal hnih cang kulnak ah zeidah kan hmu tiah cun Paul nih Khrih he vailam ah tahchih ka si a ti. Paul nih Khrih he vailam ah tahchih ka si a ti. Mission rianṭuan cu cu bantuk cu a si. Khrih vailam ah kan i tahchih ve a hau. Atu na sining ka sining sawsawh hin cun kan um sawsawh ning kan hei i manh ning ti kan i manh ning tuak hmanh u kan i thei pah dih ko cio cu kan i manh caan a tam ning mu kan i manh caan ah thla hna kan cam lo ning Bible hna kan rel lo ning mu kan i manh caan kha herh lomi caan ah caan kha tam tuk kan hei pek ning kha tuah hmanh u. Khrih he vailam ah khenhchih ka si tiah Paul nih a ti. A chim duhmi cu Khrih tuarnak vialte kha kai hrawm ve tinak a si. Ramui rianṭuan, mission rianṭuan timi cu cucu a si dawmi le nau hna. Daithlang sawsawh in Khrihfa sawsawh kan sinak in a ngah bak lo. Kan i biatak a hau, kan i menh lo ngai a hau. Cucu Khrih, Khrih sinah vailam tah chih ka si ve nak cu a ti. Ka nun cu keimah caah a si ti lo, ka chung i a nungmi Khrih a si a ti. Khrih he vailam tah chih a si khawhnak kha missionary hna nih mission rian an ṭuannak ah an temtuarnak vialte an in khawhnak in khawh awk a ṭha lomi thil tampi an tong nain an in khawhnak mu an tuar khawhnak kha in tuarnak bu in Bible ca hna a kan serpiak hla cauk hna a kan serpiak khatluk lungretheih le harsatnak phun an ton bu ah miphun kha a kan ser bak cu vialte a si khawhnak cu Jesuh Khrih Thiang Thlarau thawng in a si. Paul nih Khrih ah Khrih he vailam tahchih ka si ti bantuk khan kha Khrih he vailam tahchih kan si hnu ah cun kan nunnak aho nih dah ṭuanvo a lak? Thiang Thlarau nih khan ṭuanvo a lak lengmang cu. Cucu cu Thiang Thlarau rianṭuannak a kan fiantermi a si. Cucaah mission rianṭuannak i a thazaangpi cu the power of the Holy Spirit Thlarau ṭhawnnak thawngin a si zungzal ti kha hika palinak nih a kan langhtermi a si. Cu panganak ah the partnership of mission mission rianṭuan ṭinak Paul hi Spain ram cun Asia Minor ah Gentile mission ah thawngṭha chim a kal hlan ah hin khoika dah a kal hmasat ti ahcun Spain ram cun Rome khua atu kan kan van relmi Rome dal 15 nak chung kha nan rel si ahcun kha kan um dih. Jerusalem khua hna a va kal hmasat. Gentile mission thawngṭha a chim lai ah kha a Khrihfabu sinah zeiruang dah a va kal hmasat? Jerusalem ah Khrihfabu a ngei. Jerusalem a kal hmasat i Jerusalem ah khan Khrihfabu ah khan numei ngakṭah sifak caah Pathian thawngṭha a thei lomi hna caah thawngṭha chimnak ah tiah kha Khrihfabu chungah anmah lungtho tein thawhlawm an pekmi kha ṭha tein va kilkawi i a caan a zat tikah a herhnak hmun ah ṭha tein hman khawhnak hnga ding caah kha Khrihfabu kha a va tlawng ta hna. Cun Rom khua zong ah a va kal ṭhan i Rom khua zong a Khrihfabu kha bia a va chimh hna. Cu bia a va chimh hna zei ruangah bia a chimh hna ti si ahcun mission rianṭuannak timi cu partnership rianṭuan ti a si zungzal. Kanmah Khrihfabu zong nih atu kan senior pastor thawng a thanh kha mu zeitluk lunglawmh awk dah a si. Kanmah nih kan ṭuan khawh lomi hmun ah mu Nawng khua ah sayamah pakhat kan nei. Sayamah Zani Lin kan nei cu mu zeitluk lunglawmh awk dah a si. Khakha kha kanmah nih kan hei thlah tikah kanmah thawhlawm in Pathian rian kha a ṭuan ve. Kanmah nih kan hei ṭuanmi pinah khan amah nih a ṭuan. Cucu Mirang nih partnership an timi rian ṭuanṭinak timi cu a si. Le khatiang kha nan fiannak ding caah tlawmpal te van langhter ta ka duhmi a si. Cucaah Paul nih Gentile mi sinah thawngṭha a chim hlanah Jerusalem khua Khrihfabu sin a kal i thawhlawm an peknak kong an, an thawhlawm tete zong kha fianternak ṭha tein a va tuah ta hna. Cun Rom khualipi a kal ṭhan i a Khrihfabu kha a va chimh ṭhanmi hna cu zeidah si ti a si ahcun kha thawngṭha chim ah ka kal cang lai hi. Cucaah cun nannih nih thawngṭha ka chim tikah hin nan ka dirpi dingmi cu thawhlawm pek van daithlang hlah u law ti kha si. Thawhlawm van pe u. Kha nan thawhlawm khan rammui ah rianṭuannak kan hmang lai. Cu kha nan thawhlawm zong kha a za lo a ti. Paul nih Khrihfabu zumtu hna kha an sin i lawmhnak, bawmhnak hal kha a chim duhmi si. Cu bawmhnak a halmi hna cu amah ca a si lo. Khuamachel ah kanmah Khrihfabu zong hi khi Mizoram lei siseh, Kawlram lei siseh, cun thlanglei Laitlang hna siseh, cucaah biakinn saknak ah mission ram mission field ah biakinn saknak hai ti bantuk office saknak hai ti bantuk cun cuka hmun ah biakinn kan sa le rak kan bawm hei ti bantuk pawl tete khi kan mission tete kha a phun tampi in kan Khrihfabu zong a luan ciami caan ah mu nihin ni tiang kan i telnak tampi Pathian thawng in Le Paul nih a timi cu bawmh a halmi hna a Khrihfabu kha thawngṭha chim ah ka kal cang lai caah tiah bawmh a halmi hna cu kha thawhlawm zong in nan rak ka dirkamh lai hi ti kha si. Cun vei ah nan thawhlawm lawng kha a za lo kha mu nan thlacamnak zong a ti. Nan thlacamnak, nan thawhlawm, cun ruahnak a ṭhami cutin khatin rian va ṭuan tiah ruahnak ṭha nan ngeih a si ahcun ruahnak ṭha i cheuhnak le thazaang i peknak encouragement ti thazaang i peknak na tha chia hrimhrim hlah aw. Na zaangder hrimhrim hlah aw. Khrihfabu nih chaw le va zong kan i dirpi hi Khrihfabu nih thla kan i campi hi Khrihfabu nih hin thinlung ruahnak kan thazaang kan ruahnak dihlak kan kan i dirpi hi timi kha mission rianṭuan aa thok hlan ah a Khrihfabu kha Paul nih a va tlawng hna a va chimh ta hmasa hna. Cucaah cun Khrihfabu cu mission rian kan ṭuan tikah partnership a ṭuanmi kan si caah kannih Khrihfabu zong hi kanmah mipum in kan kal lo nain kan daithlan awk a si lo zia kha hi Paul nih hin Rom cakuat chungah a ṭialmi ah hin a langhter fiang tein. Cucaah cun dawtmi le nau hna, tuchun ah hin Pathian nih a kan auh ning hi ai dang cio. Ai dang cio i cucaah cun Pathian nih hin nangmah an auh ning hi ke rammui ah Arab ram hna va kal, North Korea hna va kal, Tuluk ram hna va kal i thawngṭha va chim, an holh hna va cawn chom, an nunphung hna va cawn chom, thawngṭha chim khawhnak dingah mu, rammui rianṭuan khawhnak dingah kha bantuk khan rammui ca nangmah mipum va kal law vai pumpe tuah tiah Pathian nih an auhnak hi a si lem lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih an auhnak ding a si khomi cu thawhlawm hi hmaan tein pe aw. Cheuhra cheuhkhat zong hi hmaan te fel tein pe aw. Hi cheuhra cheuhkhat le thawhlawm sawsawh na pekmi leng tiang zong hin a herh ahcun rammui ca zong hin Bawipa sin ah pe aw ti hi Pathian nih an auhnak a si ko lai ti kei ka zumhmi cu a si. Cun a pahnihnak ah na chawva lawng zong si lo missionary kan thlahmi hna caah zaanghlei cawi thahlei cawi in pe ko aw ruahnak zong in thinlung zong in dirkamh aw ti hi cun na thlacamnak zong in daithlang hrimhrim hlah aw na thlacamnak zong hi zeitluk in dah hmual a ngeih ti kha Bawipa nih a kan auhnak a si ko lai ti hi keimah nih cun ka zumhmi a si. Cucaah Khrihfabu mission rian kan ṭuan tikah hin pastor lawng nih kan ṭuan lo, Khrihfa upa lawng nih an ṭuan lo, nubu lawng nih an ṭuan lo, Sunday school lawng nih an ṭuan lo, mino lawng nih an ṭuan lo. Kan dihlak in mission rian hi kan ṭuan ṭi dih. Partnership in rianṭuanṭinak nih mission rian ah hin Khrihfabu hi a kan tlaih dih. Cuacun nangmah zong kha na rak ṭhut hmun te khan mission rian kha na ṭuan lengmang ti kha rak philh hrimhrim hlah. Vawlei cungah minthang ngai pakhat a simi William Borden an timi a um. William Borden timi hi Borden Milk and Dairy Products an ti le cawhnuk le cawhnuk i tuahmi cheese pawl hei ti bantuk cream cheese hei ti bantuk pawl vialte a ngeitu company an rak si. Mah i company a ngeitu an fapa William Borden an ti. Walmart te pawl, Tom Thumb te pawl, Stop Kroger te pawl nan kal si ahcun cawhnuk khi va zoh u law Borden B O R D E N Borden timi ṭazeih na hmu paoh khan cun atu ka chimmi a ngeitu an rak si. Hi company hi atu tiang amah kha a ngeitu company mu company min kha atu tiang a tang ko rih khi. Borden timi pa te hi i um i thongkhat zakua le kum li ah high school a rak awng. Cu high school a rak awn lio ah cun mirum mirum chung an si caah khan high school a awn lio ah hin an ti millionaire tancuai te a rak si cang. Kha lio chan i million kha cu atu chan kan chim si ahcun a tangka ṭan phu kan tuak tikah mu tangka man kan tuak tikah khan kha lio thongkhat zakua kum li hrawnghrang i 1 million kha cu atu chan ahcun 1 billion million thongkhat hi a ṭan phu a khat. Cutluk cun a rak rummi a si. Mirum chung an si caah high school on tikah a nu le pa an lawm tuk i laksawng an chuah vacation va kal an ti. Le tangka tampi zong kha an siangsen piak. E na duhnak hmun paoh va kal law chaw vai ah vai nuam vacation va la ti kha an a nu le pa nih an kalter. I cu ngakchia pa te high school awng ka mi ngakchia pa te nih cun kum 18 hrawng salai cu cu nih cun ai thawi a nu le pa nih an thlahnak nuamhnak le zohdawhnak hmun ah kal bak loin cu pa din a kalnak hmun cu Pathian bia a va pemh hringhran dah ka ti. A kalnak hmun cu mission rianṭuannak hmun rammui hmun ah a kal. Sifak hna an umnak, rethei hna an umnak, nuhmei ngakṭah hna an umnak hmun ah a nu le pa nih vacation kal an thlahmi cu kha tangka vialte kha misifak zohkhenhnak mission field ah khan a va kal i cuka ah cun Pathian thawngṭha cu a si khawh tawk te va chim tiah ti a si. Cuka mission field ah a um chung ah cun a chungkhar sinah a nu le pa sinah cakuat a ṭial an ti. Cu ahcun cakuat a ṭialmi ahcun zeidah a ṭial ti ahcun I am going to give my life to prepare for the mission field. Ka nunnak hi hi mission rianṭuannak hmun ah hin pek dingin kai tim tuah cuahmah e tiah a nu le pa kha ca a kuat hna. Cu ca a kuat hnu hna ahcun Bible ca ai ken le Bible ca ai kenmi a Bible ca a hnu lei te ah hin hika lei te ah hin a ṭialmi cu zei si ti a si ahcun no reserve a ti. No reserve timi cu an fiantermi ahcun his ambition was to give everything to Christ. Kha no reserve a timi cu a zeizong vialte a sining a nunnak vialte le ngaihchiah vialte le a thil ti khawhnak vialte kha Jesuh Khrih caah pek ding kha a rak i timmi a si a ti. Cucaah cun no reserve timi te kha a Bible ca a hnulei te a ṭial. No reserve timi cu keimah ca hin zeihmanh taanmi ka ngei lo, keimah ca hin zeihmanh chiahmi ka ngei lo. Jesuh Khrih ca lawngah hman dih ding ka tim ti kha a ṭialmi cu a si. Cun college a van kai i college a van kai ah khan Yale University ah vawleicung minthang atu Yale University cu hika lei ah khin um ko khi mu, Massachusetts ah khin um ko khi nan theih ko lai. Vawleicung minthang bik pakhat a si vemi Yale University in college a dih. College ka dih tikah hin zeidah ai tinhmi si tiah cun Tuluk ram ah khin Ganju timi Muslim miphun an um ve. Cuka hna sin thawngṭha chim kha ai timh taktak bikmi cu hna Muslim hna cu Pathian thawngṭha an theih khawh nakhnga ding kha ai timhmi le a saduhthahmi le a thlacammi a si. Cu tiah cu college a dih ka ah Bible ca a hnulei ah a ṭial ṭhanmi cu a van telh ṭhanmi cu no retreat ti a si. No retreat timi cu ka nunnak hi din lo tein nuamhhneihnak ah dinhnak ah ka caan hmang lo ding tein Pathian caah ka nunnak hi retreat ka ngeihmi vacation ka ngeihmi caan ṭha ka ngeihmi vialte zong kha no retreat a ti no vacation tinak a si. Bawipa ca lawnglawng ah ka caan ngeihchun kha ka hman lai timi kha a ṭial. Cun vanchiat ah a chan a tawi kum 20 kum nga a thi. I a thih lai te ah hin spinal timi vei ah lai lei lai lai hri lei zawtnak a neih ca ruang a thi. I a thih lai te ah ca a ṭial bakmi cu a Bible ca hin cu thil pathum ca pathum a ṭialmi si le a pathumnak a ṭialmi zei si tiah cun no regrets a ti. Ka nun chung caan tawi te ah hin atu cu ka thi cang lai va si kaw ka nun chung caan tawi te ah ka tuahmi thil vialte Pathian caah ka tuahmi kai pekmi vialte ka nunnak ka ngaihchia ka chawva ka hmanmi vialte ka zoh ṭhan tikah pakhat hmanh ngaihchihnak ka ngei lo ti kha si. No regrets, ngaihchihnak pakhat hmanh ka ngei lo tiah a rak ti. Cucaah cun kanmah CBC zong nih hin hi pa ca an ṭialmi te hi pa kong tuanbia ka rel tikah hin kai lunghmui taktak. Le kanmah CBC Khrihfabu zong nih kan mutu mission rian kan ṭuan ah kan mutu kan tlangtar ah siselaw ti ka duhmi cu via no reserve, no retreat, no regrets. Pathian ca hin i pe dih ko usih. Kanmah ca i chiahmi i kenretmi nei hlah usih. Cun caan kan ngeih fate hi nuamhhneihnak le mithmuh khuacuanhnak ah hmang loin Bawipa ca hmang ko hna usih. Cun Bawipa caah kan tuah khawhmi tete, kan ṭuan khawhmi rian tete hna zong hi i ngaichih hrim hlah usih. Ti hi kanmah zong nih kan teihtliang si ve seh ti hi ka duh ngaingai. Zei ruangah tiah cun dawtmi le nau hna, thawngṭha cu miphun a cawitu a si. Thawngṭha cu miphun a sertu a si. Thawngṭha cu miphun a ceutertu a si. Kanmah Lai miphun zong hi nihin ni ah hi dirhmun Kawlram uknak ṭhalo taktak kan van a chia tuk le ti. Kawlram Kawlram chung kan ummi kan van a chia taktak. Kan van a chia tuk hringhran i kan van a chiat tuk caah hin Pathian nih hin a kan ser tuk. Thawngṭha nih a kan ceuter tuk. Nai hrawng kum kum 20 hrawng te ko si mu. Voi ah kum zakhat kan tlinnak centenary kan van tuah hnu te hin kum 20 chung hrawng te kan van i sersiam la, kan van i hlip phuak ve la, kan van ceu ve cang lai, kan van ṭhangcho thluahmah ve cang lai kan ti ah mi nawng la mi ṭhalo pa nih tu he ciam ko dap thlup in a kan ṭhuat tikah hin lung a fah ding. Sihmanhsehlaw kha vialte kan tuanbia hnulei kan khirh kan zoh ṭhan si ahcun Laimi santlai lo tete, cathiam lo tete, vawleicung miphun dang sinah, hi America ram sinah kan cathiamnak le chimtlak phang um lo. Hi tete kan si ko nain thawngṭha nih a kan ceuter ruangah nihin ni ahcun hi dirhmun kan phak khawh ve nak a si. Mathai thawngṭha dal 28 caang 19 caang 20 nak zeidah kan kan hmu tiah cun khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Miphun vialte kha Jesuh Khrih zultu ah ser ve kha Bawipa nih ṭuanvo a kan khinhmi a si. Cuticun kan fialmi hna kha an tuah nakhnga va cawnpiak hna u a ti chuak. Jesuh Khrih a kan fialmi cu midang zong kha zumlotu hna zong kha Jesuh Khrih an zumh ve i Pathian an biak ve, Pathian uknak tangah, Pathian lamhruainak tangah nawl ngai tein an um ve dingmi kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Cucaah Luka thawngṭha dal nga caang hranak atu kan kan fa kan nau le mino hna nih hla an remhmi kha Peter sur an chek an tlai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an sin a van a phak tikah cun Nga tampi an tlaih. I nga tampi an van tlaih tikah Peter nih ai fianmi cu aw ka bawipa nangmah na si a ti. Peter nih a sualnak aa ngaichih i surcheh dirhmun ah a kir ṭhanmi a bu ah a life vialte a van ngaichih tikah ka bawipa tiah Jesuh Khrih hmaika khupbil in Bawipa kha a nawl. Cu tikah cun Bawipa nih zeitin a ti? Tho tuah. Mitlaitu, ngatlaitu si ti loin mitlaitu ah kan hman cang lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. CBC chungkhar kan dihlak zong hi Bawipa nih ngatlaitu si loin Khrih thawngṭha a aupitu dingah le a thei lomi atu billion pahnih Kawlram zong ai tel mu Arab zong ai tel North Korea zong ai tel Africa ram zong tam ai tel kha lak ah khan thawngṭha chim ding kha Bawipa nih Peter a auh bantukin nangmah le keimah zong a kan auh ve mi ka si. Cucaah cun dawtmi nau hna tuchun ah hin Mission Sunday kan hman tikah hin thlarau tlaumi hna tlaih dingah ram mui rianṭuannak ding caah na chawva he na thlacamnak he na thinlung na ruahnak he nai thawh ve lai maw? Tuchun caan ah Bawipa nih an auh chan cu an fial chan cu a mission rianṭuannak ah Peter bantukin minung tlaitu ah Bawipa nih hman an duh. Nan dihlak, kan dihlak, kan thinlung, kan ruahnak, kan chawva he Bawipa rianṭuannak ah i thawh hna usih. Kan dihlak thawngṭha a hrawmmi vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh.